Приїхала Лачетти после сборки двигателя. Ну, масло не спорю, масло классное, чистый движочек, все классно. Но есть одне но. Бугель розпредвала держався на одному болтику. Та так, може не надо, може так вона поїде. Я не удивлюсь, що далі будуть, короче, нас удивлять і удивлять ребята, які збирали цей двигатель. Это только начало.